Сергеевич, дона, Мухаралис гаргало лело мегаш да, къонах ва. Цу тӀа дац вийцар хьал дона, ша духхьал Ингушете дона, паччахьа ваьннар, буьйса яьхьнар, ша цӀа хьалха паргӀата буьйса яьхьна хьавеша цига хьал дона. Домашний, ца, главный стаг дона. Стоьнал, къонахал, яхь, сухойчик, тахан Ингушете дона. Сона дӀа цӀа. Дала йоалла дӀаяхьна, Дала къахетам баь, хьехам Мурад дона, паччахь волча, тахан халкъа оьшуш стаг. Мурад мосса тӀаккха дона, дукха нах ба дона, барт хила ца лаьа нах. Иццвай дона, кест хила, мосса тӀаккха хила ситуаци дукха ба дона. Бола нах гӀалгӀай, нохчий а да дона. ХӀинца хила деза хила болаш хенахь, Мурад дона, ший авторитет дона, йовха дона, дӀадерза, цар де, вовший нохчий ну а, вай ну а йолаш вай, вай наха ну а, фурс вал зулам даьккхар, тахан юха цӀа дона, из вай цхьана а, вай тахан цхьана а дигиш хилар, белгалой совкъа хилар, Мурад совлуча вар дона, хьо хьалха мира беда веан вар, хӀинца веан вар тахан. Из со воккхавеш ма да Дала, вай берцахь из е дош, вовший хьега ца деш, даханаш вар хӀана аьлча, цига гӀо веанча нах, вай къам хетарг, вай нохчий хьабаьхка хӀокху нахьа бувш, тӀелаьца кхаьбба гӀалгӀаш дона. ХӀокху Дала тӀе ма дайтал хилча, орцах бола мича хенахь вай цхьа бусалба вежарий ду, Дала мукъалахь из е аьттув бу дона, дехар ду, вай барт хилча вай ца дахийта, вай читас дий долча цхьа къам дар, вай хаза къам, хаза гӀиллакх долча къам цхьа къам дац Дала, вай кхийча гӀиллакхаш, вай дайша дийна гӀиллакхаш дона юханехь. Уж калла долча из даха дохкар дона. Дера реза, эггара цхьа тахан баккхийча наха, тӀаккха хӀокху дона. Ансамбль дона, хала болча тӀа хьабаьхка массо дона. Вай нохчий гӀиллакхаш дона, Мурад, ша нохчо хиларах, дера оха нохчо вар Мурад дона. ГӀиллакх хӀоттийна дона. ТӀаккха юха цӀа дона, тхона из гӀиллакхаш лела деза гайта-гайта, Дала из беркат душман тӀа вар, хила ша деррига дона. С вашего позволения.